Clachtaí próseála focail uimhir chathair. Is é seo an bara uirlisí formáidí atá i Microsoft Word. Tá sé in úsáid ar fud an domhan freisin ó chathairleach go nó-amhrach. Clóscríobh na seoltaí idirlín seo a leanas. Fágtar an fonta ag Times New Roman, ach athraigh an mhéid go cairdeag. Má staccar an mhéid sin eicáil, athraigh go dtí méid atá níos mó, mar shampla 80. Chuinneadh contról agus pointeoir lucha a chur le chéile chun an láthairán a fháil. ascobns.wordpress.com Láthairán gréasáin na scoile. ga.ie Láthairán gréasáin cumann luachlascail. manunited.co.uk Láthairán gréasáin Manchester United. Dóchas.ie Láthairán gréasáin Dóchas. Glór na Gael Láthairán Glór na Gael. Culacathair.com Láthairán Culacathair. Scoilnet.ie an príomhláthairán lárnach do Scoilne na hÉarden. Chuinneadh go raibh contról agus pointeoir lucha chun an láthairán fháil. Chuinneadh gur déireann a sheasamh ie. Is don bhreatain mhór a sheasamh UK, ach níoch tú USA uair ar bith ar deireadh seoladh idirlín. Feadh amach cén chúis atá le seo. Cén frí atá le HTTP, cén frí atá le www. Tá an timbeall tilde ar an taobh clé den ochar eisilte return enter. Tá cuma uirthi agus is minic a úsáidtear mar chuid de sheoladh idirlín.